Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Ожорді сетеангранжур. Elle avait un entretien d'embauche important. Le bureau était loin, de l'autre côté de la ville. Elle a décidé de prendre le métro. Le métro est rapide, c'est ce qu'elle aime. Il permet d'éviter les embouteillages. Mais il y a aussi des choses qu'elle n'aime pas. Elle est arrivée à la station. La foule était déjà dense. C'est le premier inconvénient du métro. Le quai était rempli de gens pressés. Le train est arrivé avec un sifflement. Les portes se sont ouvertes bruyamment. Sophie a réussi à monter à l'intérieur. Il n'y avait aucune place assise. Elle a dû rester debout. Un homme très grand se tenait à côté d'elle. Elle ne voyait que son dos. La chaleur montait dans le wagon. C'est une autre chose qu'elle déteste. L'air était lourd et humide. Puis une femme a commencé à chanter doucement. Sa voix était étonnamment agréable. C'était un petit moment de charme. Sophie a souri malgré tout. Elle a essayé de relire ses notes. La concentration était difficile avec le bruit. Le vacarme du train était constant. Soudain, le métro s'est arrêté brusquement. Nous étions entre deux stations. Un silence étrange s'est installé. Les lumières ont clignoté une fois. Un murmure d'inquiétude a parcouru le wagon. Sophie a regardé sa montre. Elle craignait d'être en retard. Une voix a annoncé un problème technique. C'était difficile de comprendre. Cinq longues minutes se sont écoulées. Puis, le train a redémarré lentement. Un soupir de soulagement collectif. Sophie est enfin descendue à sa station. Ses cheveux étaient un peu en désordre. Mais elle était à l'heure, grâce au métro. Elle a compris que les inconvénients valaient le coup. Sophie s'est réveillée tôt ce matin. Sophie a nous tôt ce Aujourd'hui, c'était un grand jour. Aujourd'hui, c'était un grand jour. Elle avait un entretien d'embauche important. Elle avait un entretien d'embauche important. Le bureau était loin de l'autre côté de la ville. Офіс був далеко на іншому кінці міста. Elle a décidé de prendre le Вона вирішила поїхати метро. Метро швидке, це те, що їй подобається. Il permet les embouteillages. Він дозволяє уникнути заторів. Mais il y a aussi des choses але є також речі, які їй не подобаються. Elle est arrivée à la station. Вона прибула на станцію. La foule était déjà dense. Натовп був вже щільний. C'est le premier inconvénient du métro. Це перша незручність метро. Le quai était rempli de gens pressés. Платформа була заповнена поспішаючими людьми.

Це ще одна річ, яку вона ненавидить? Лір ети лод і умід. Повітря було важким і вологим. Puis une femme a commencé à chanter doucement. Потім жінка почала тихо співати. Sa voix était étonnamment agréable. Її голос був напрочуд приємним. Це був маленький момент чарівності. Софія сорі магріту. Софі посміхнулася попри все. Вона спробувала перечитати свої нотатки? Зосередитися було важко через шум. Гучний шум поїзда був постійним. Судан, le Раптом метро різко зупинилося. Nous étions entre deux stations. Ми були між двома станціями. Un silence étrange installé. Запанувала дивна тиша. Les lumières ont clignoté une fois. Світло блимнуло один раз. Un murmur d'inquiétude a parcouru le wagon. Шепіт занепокоєння прокотився вагоном. Sophie a regardé sa montre. Софі подивилася на свій годинник. Elle craignait d'être en retard. Вона боялася запізнитися. Une voix a annoncé un problème technique. Голос оголосив про технічну проблему? Це difficile de comprendre». Було важко зрозуміти. Cinq long minutes se sont écoulées». Минуло п'ять довгих хвилин. Пі. Потім поїзд повільно рушив знову. Un soupir de soulagement collectif. Колективне зітхання полегшення. Софі езду а са стасью. Софі нарешті вийшла на своїй станції. Сейв етер. Її волосся було трохи розпатлане. Mais elle était alors, grâce au Але вона була вчасно завдяки метро. Elle a compris que les inconvénients... Sophie s'est réveillée tôt ce matin. Aujourd'hui, c'était un grand jour. Elle avait un entretien d'embauche important. Le bureau était loin, de l'autre côté de la ville. Elle a décidé de prendre le métro. Le métro est rapide, c'est ce qu'elle aime. Il permet d'éviter les embouteillages. Mais il y a aussi des choses qu'elle n'aime pas. Elle est arrivée à la station. La foule était déjà dense. C'est le premier inconvénient du métro. Le quai était rempli de gens pressés. Le train est arrivé avec un sifflement. Les portes se sont ouvertes bruyamment. Sophie a réussi à monter à l'intérieur. Il n'y avait aucune place assise. Elle a dû rester debout. Un homme très grand se tenait à côté d'elle. Elle ne voyait que son dos. La chaleur montait dans le wagon. C'est une autre chose qu'elle déteste. L'air était lourd et humide. Puis une femme a commencé à chanter doucement. Sa voix était étonnamment agréable. C'était un petit moment de charme. Sophie a souri malgré tout. Elle a essayé de relire ses notes. La concentration était difficile avec le bruit. Le vacarme du train était constant. Soudain, le métro s'est arrêté brusquement. Nous étions entre deux stations. Un silence étrange s'est installé. Les lumières ont clignoté une fois. Un murmure d'inquiétude a parcouru le wagon. Sophie a regardé sa montre. Elle craignait d'être en retard. Une voix a annoncé un problème technique. C'était difficile de comprendre. Cinq longues minutes se sont écoulées. Puis, le train a redémarré lentement. Un soupir de soulagement collectif. Sophie est enfin descendue à sa station. Ses cheveux étaient un peu en désordre. Mais elle était à l'heure, grâce au métro. Elle a compris que les inconvénients valaient le coup. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.